BMW عندها في الجام نتاعها دي فاست باك. Les fastback هما découpés 4 portes. Bon, في نفس الجملة coupé ou 4 portes ما يركبش برشا على بعضه. أما افهموا كهرباء 4 portes avec une ligne très fluide تقريب comme un coupé. Donc le BMW série 4 Grand Coupé, le série 8 زادا واليوم la version Grand Coupé نتاع السيري 2 لسه نتاعنا. الهدف واضح تنافس سا كونكورون ديريكت اللي كانت وحدها في السيجمون هذا ونجحت برشا لا مرسيدس سي ال. وكانوا قايد باش بي ام دبليو تخرج موديل باش ينافسها كي العاده. توا باش نبدا نحكي على البراني على الديزاين. BMW série 2 Grand Coupé مازالت كي ربحت le prestigieux prix de plus belle voiture de l'année في الفيستيفال اوتوموبيل. ورغم لو بري هذا فما عباد ما تعجبهمش كظهر لهم با سي صبر كل واحد وذوقه. وانا الحقيقه اللي يعجبني جوستومون في الكهرباء هذه هي اللي عندها شخصيه قويه تري اغريسيف تري سبورتيف ومش كيما تشوفوها في التصاور كيما تشوفوها قدامكم كي بتشوفوها في تونس. نتصور اللي باش تعجبكم برشا. Alors l'avant إذا كان البي ام دبليو سيري 1 اللي ماخذه منها برشا نفس الشاسي. اما هوني الكابو اوتا لافوي مجبودين اكثر بور ان لوك بلو فلويد بلوس غران كوبي. وجاتنا الفرصه اليوم في اوتو برو باش نجربوا اقوى الفيرسيون الام 235 اي فيرسيون موتور سبور دونك باللي بيرفورمانس بارس ان بوكليer spécifique avec du noir laqué, calandre full black هي زاده كيما لي ريتروفيزور بالكربون. On a un rappel à le pare-brise بالبوند Performance Park Motor Sport Heavy, des jantes 19 pouces avec des étriers de frein HMOR et des freins à disque perforés pour un look très sport. Alors ملتالي عندنا ذوي جواد برشا وماشيين على أجناب الكهرباء كيما عمرنا ما شفناهم sur une BMW. أما كهرباء كيما تشوفوا très bien proportionné كيما تعرف تخدمهم BMW طولها 4 متر و53 سنتي. باش تاخذوا فكرة طول une BMW série 3 E90 وعندها tout l'ADN سبورتيف والشخصية القوية اللي نستناوها من عند une BMW. Donc pour récapituler, Adoué, machine Barcha, à l'Ajneb el Karaba Melkodem, Kima Melteli, des rappels motorsport, des jupes latérales, les fameux rétroviseurs en carbone, il y a comme Aléum. Sur notre version, on a un toit panoramique ouvrant, donc il a un BMW, l'aileron de requin, avec un spoiler noir. Alors مداخل اللي يحبوا les BMW باش يشيخوا. l'intérieur t'as une vraie BMW planche de bord دايره للسير volant BM de dernière génération. واللي يحبوا الكراهب سبور باش تعجبهم ياسر شوفوا الكراسي مشابهم مزيانهم en siège baquet appui tête intégré هوني بالجلد avec rappel motor sport الالوان نتاع motor sport volant بالالكانتارا les palettes au volant بالكربون كبار ياسر مزيانين برشا كيما الفولون. عنده دي انسير اون كربون مكتوب هوني ام بيرفورمانس للفينيسيون نتاعنا بوتيت بوات دو فيتاس داخليني برو الفاذا. اذا كان البي ام دبليو سيري 1 قدمت لكم اشهر التالي هوني عندنا لو فيرتوال كوكبيت مكتوب ام 235 اي نعرفوا روحنا في لا فيرسيون لا بلو بويسونت. عندها ان بتيت اكران ما بين لي زايراتور دير وين نلقاو لي دوني تاع الكليماتيزاسيون. الفاذا كرهبتنا ما ينقصها شيء سيج ريغلاج الكتريك GPS grand écran tactile toit panoramique ouvrant et très belle lumière d'ambiance. On a un éclairage d'ambiance اللي دايره داخلين الكل. كان عجبتكم من برا ومن الداخل ما زلتوا ما شفتوا شيء احسن حاجه في الكهرباء هذه هو موتورها قلب الكهرباء وداير وقايد باش نجربوها. Donc cette nouvelle BMW série 2 Grand Coupé en version M235i, 3 motorisations موجودين في الوقت الحاضر. M218i هو un 3 cylindres اللي عنده 190 زيلة et 2 motorisations essence. ال 220i اللي عندها 140 زيلة وبالطبيعة الست 235i 306 أزوال من 0 ل 100 في أقل من 5 ثواني 4 سكوند 8 بالضبط.
عكس les autres grands coupés نتاع الماركة هوني كيما على السيري 1 عندنا une traction اما ما نحسوهاش une traction قد ما الكرهبة ديناميك غير مولتي برا يعاون كيما السسبنسيون هوني في الفيرسيون M235i عندنا direct drive en série sur cette finition M Sport le châssis out absenti. Une direction خارقة العادة نحسوها هنا dans une voiture de sport ذكركم اللي عندنا 300 و6 زوايا دي بيرفورمانس خارقين العادة أقل من 5 ثواني من 0 ل 100 سي تري امبرسيونون فريمون كهرباء هكا صغيرة وخفيفة نحسوها تجاوب à tout moment فضل البوات اوتوماتيك ZF à 8 rapports نعرفوها موجودة sur tous les modèles BMW تقريبا. On a 3 modes de conduite. Le plus sportif c'est le mode sport. Le mode confort. D'ailleurs, Karaba مرتاحة ياسر كي نختاروا ce mode là. C'est dans la Crazy Advanced. مرتاحين برشا en une pièce. Le repose-tête intégré, les réglages lombaires, la position de conduite خارقة العادة. كيما قدام السائق عندنا l'affichage tête haute واضح ياسر. Le grand écran هذا 10 pouces. Les compteurs numériques, l'affichage initial, la navigation qui m'a réuni, voilà un affichage classique. Boîte ZF, les palettes au volant, le volant Bernalium, moteur sport, volant Mézienne Bache. Une voiture très efficace qui est dans le mode sport. Le soutien de les accélérations Z dans une voiture de sport, une sonorité مزيانة وتنسينا اللي البي ام سيري 2 هذه une traction bon في الموديل نتاعنا اليوم اكس درايف عندنا 4 roues موتريس الشيء هذا يتحسن الكهرباء تبقى لاصقة للكيس حتى كي نحطوا فيراج بسرعة لي زابوي هايلين اون سور فيراج اون سو فيراج مرة ما تهرب بينا. لكم برشا على السيري 1 لافونتاج نتاع الفيرسيون غران كوبي هو الافضل للساقين اللي موجود التالي والكوفر اللي كبير 430 لتر. صراحة موجودين في وسط البلاد ما نجمش نجري بها برشا طبقوا لو كود دو لا روت ماذا بيها نهزها سور سيركوي المرة الجاية ان شاء الله حاجة واضحة اللي هي ان فواتور تري بوليفالونت سبورتيف ومرتاحة في نفس الوقت. نجمو نلاحظوا بالبي ام دبليو سيري 2 هذه غران كوبي اللي الستيل بي ام دبليو يقعد ان ستيل تري سبورتيف على عكس مرسيدس اللي تلوج اكثر على الفخامه. هون بي ام دبليو عندهم فخامه ما يزيدوا سيت توش دو سبورتيفيتي اللي معروفه واللي تعجب عند بي ام. Voilà cette BM série 2 Grand Coupé كيما فهمتوا باش توصل للشهر الجاي لتونس نتصور اللي باش تعجب برشا avec un tarif assez compétitif concurrent direct المرسيدس CLA وكي باش توصل لنا باش نعملوا un comparatif بين زوز كراهبات. Moi je vous dis à Jean-Michel Juchet, directeur de la communication BMW. Jean-Michel, bonjour. Bonjour. Tout d'abord, merci pour ce magnifique test drive. Cette nouvelle BMW série 2 Grand Coupé, on a pu notamment l'essayer en version M235i, une voiture très séduisante. Elle a notamment remporté très récemment le prestigieux prix de plus belle voiture de l'année au Festival Automobile. Donc ma première question, pourquoi BMW a sorti ce modèle? Alors en fait, BMW capitalise sur le succès des générations qu'on a déjà lancées ces années précédentes avec la série 4 Grand Coupé, avec la série 6, puis
tout récemment avec la série 8 Grand Coupé. Et nous avons identifié en fait un potentiel extraordinaire aussi sur le segment de la série 2 Grand Coupé, ce qui nous a poussé effectivement à développer ce modèle sur la base de la toute nouvelle série 1 que nous avons lancée en 2019. D'accord, ok. Oui, on sent, puisqu'elle a la face avant qui se rapproche de la série 1. D'ailleurs, il y a certaines mauvaises langues, peut-être dirons-nous, qui ont jugé qu'elle ne méritait pas forcément le prix de plus belle voiture de l'année. Qu'est-ce que vous avez à leur répondre? Alors, vous savez, les goûts et les couleurs, hein, ça se discute à l'infini. Nous, ce qu'on retient en fait du Festival international d'automobile, c'est que c'est la plus grande manifestation dédiée au design automobile, avec de prestigieux participants. Et le vote en fait de la plus belle voiture de l'année, c'est un vote quand même qui est fait par 120 000 internautes et dans lequel la BMW série 2 Grand Coupé a remporté 53% des votes par rapport aux 3 voitures finalistes. D'accord. Donc on est très satisfait effectivement de ce résultat. D'accord, félicitations. Nous aussi, on est très satisfaits de la découvrir et de la conduire et on l'attend avec impatience en Tunisie. Est-ce que vous avez des informations sur la commercialisation, les éventuelles motorisations qui seront proposées chez nous? Alors c'est tout proche, hein. Nous sommes en février et c'est pour le mois prochain effectivement dans les marchés un peu partout dans le monde, hein. Donc effectivement on va la proposer en 3 cylindres avec la 218i, en diesel notamment avec la 220D qui est ici présente et bien sûr dans les versions très sportives la M235i X-Drive. Super, merci beaucoup. Merci. Un plaisir, merci. فوالا حلقتنا نتاع اليوم وفات ان شاء الله عجبتكم. ايش بروفيت دو لوكازيون اللي قاعدين قدام التلفزه باش نشكركم برشا انتوما اللي تابعوا فينا كل جمعه بفضلكم انتوما تبقى ليميسيون ريفيرونس في تونس. اي بور فو ريميرسيي كان تحبوا تحضروا معايا على ان تورناج ولا تجربوا كهرباء سهل ابعثوا لي ميساج على الباج انستغرام تاعي وانا نعطيكم موعد الجمعه الجايه نفس الوقت نفس القناه. سلام.